Ureuëng nyang paleng bahaya keu geutanyoe na kheueh Jawa, teuma jipeugah ureuëng Aceh seutôt jih nibak seutôt geutanyoe. Na ureuëng Aceh nyang tem, nyang jeuet keu peungikot Jawa, nyang jeuet keu kuli Jawa, nyang jeuet keu sidadu Jawa, nyoe nyang paleng bahaya keu geutanyoe. Sehingga oleh Jawa jipeuleumah bak donya bahwa bansa Aceh ka jiseutôt jih, kon jiseutôt geutanyoe. Bansa Aceh hana geukeumeung meurdehka lé, keuneuk seutôt Jawa. Keumah jipeu bukti geutanyoe. Seulama Ibrahim masa mantong na jeuet gubunur Aceh atawa laén, Ali Hasyimi. Bupati-bupati, camat-camat. Nyoe jeuet musoh nyoe paleng rugoe. Sabab awaknyan imeue Jawa jipeuleumah bak donya, geutanyoe Aceh. Ureuëng Aceh droe nyang jak seutôt jih. Ya? Lé sabab nyan, geutanyoe payah tanggap awaknyan peungkhianat mandum. Dan ureuëng nanggroe beugeuteupeue ata nyan. Jadi na biek droe teuh nyang jak jok nanggroe, peusak nanggroe keu musoh. Nyoe nyang paleng bahaya.